الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, ulan syukur dan untupun apa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hau pơgăi tơgai matam kăo kĕ, di dalam majlis tơgai ni năn yơh pĕ mơ̆ng hadis-hadis kitab Umdatul Ahkam. Inăn gơ̆ tơ pĕ hŏ matal hadis ti 43, mơ̆ng kitab At-Taharah bab ti 6 mơyai mơ̆ng gơ̆ng tayammum. Hadis ti 43 năn yơh عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة. Riwayatnya oleh Al-Bukhari dan Muslim. Maknanya mơ̆ng Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, sepiak-piak Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, Yang hŏ pơgăi mai pă kâo lơmư pơka, kong yang ti hŏ đai lŏ pơgăi ñu nao pă hai hơgang, mơ̆ng hơtŏm-hơtŏm napi tơlao mơ̆ng kâo. Yang tŏng kâo hŏng pơgăi huĭ lơñơt, sơmnuôn tah ñu kơpĕ ha plen. Ti to năn yơh yang hŏ pơchiêng hlŏ sơmgăp kâo či masjid, dan ñu ha čeh sat. Maka ti mơh hlai hơgang lơkai mơ̆ng umat kâo, kong sơmiăng năn hŏ tal mai pă ñu khen yơh pơgăi ñu sơmiăng wă. Ti klao dan yang hŏ pơhalal sơmgăp kâo tơgăp ghanimah, dan ti mơta o ñu halal sơmgăp hai hơgang tơlao mơ̆ng kâo. Ti pă dan yang pơgăi mai pă kâo pơgŭ syafaat. Ti lơmư dan mơta yơh hơgang-hơgang napi năn yang pơčun ñu nao pă kaum ñu khas, yakni nao pă tai kaum ñu mơ̆n, dan yang hŏ pơčun kâo năn yơh mai pă manusia tŏng pi. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Di dalam hadis ni năn yơh Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma hŏ khan tơgai lĕ, sepiak-piak ñu Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda lĕ, yang hŏ pơgăi nao pă napi tơgai năn năn yơh lơmư pơka kong yang ti hŏ đai pơgăi ñu nao pă hai hơgang mơ̆ng hơtŏm-hơtŏm napi tơlao mơ̆ng napi tơgai năn o. Inăn gơ̆ ti sa ñu napi tơgai khan lĕ, yang tŏng kăt năn yơh hŏng pơgăi sơtơkâo năn lơñơt huĭ, walaupun kăt tŏ tah thua kơpĕ musafir năn ha plen kơđeh. Inăn sơtơkâo kong huĭ Nabi sallallahu alaihi wasallam lơñơt napi năn, walaupun thua kong napi tŏ mơ̆ng sơtơkâo năn ngă đơ̆m nao ha plen kơđeh. Inăn gơ̆ ti to năn yơh yang hŏ pơchiêng hlŏ năn sơmgăp napi dan umat napi năn yơh či masjid. Makna ñu lơpĭ kong sơmiăng, lơpĭ sujud, lơpĭ sơmiăng năn. Dan ñu năn ha čeh sat, yakni hlŏ năn ăt mơ̆ nao tayammum, čum nuih sơmiăng, yơh lĕ čăm ƀăč jao tayammum. Hŏ mơta e o, atau hŏ ăt pơđao e o năn. Maka ti lơpĭ lai kong tal waktô sơmiăng, yơh năn umat Nabi Muhammad jao sơmiăng, sơmiăng ti mơh hlai kơđeh. Dan ti klao yang hŏ pơhalal sơmgăp Nabi Muhammad, sơmgăp umat Nabi Muhammad, năn yơh tơgăp ghanimah, yakni tơgăp kong năm skâo čơnơh sơtơkâo, pluh nao sơtơkâo ñu đuaĭ klă tơgăp a năn, năn tơgăp năn kơ halal sơmgăp Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad. Tetapi ñu năn či tơgăp kong umat Nabi tơlao-tơlao, Nabi tơlao-tơlao dan umat phŏng ñu năn kơ hŏ halal o. Kơ jao mơ̆ ñu mai, pơtŏm ñu mai pluh năn yơh čĕ ha sa lơpĭ pluh nao pui mai chap ƀơ̆ng. Hŏ ăt mơ̆ nao pơđao pơgŭ o, hŏ ăt mơ̆ nao Ngă ni ngă teh o tơgăp năn. Sơmgăp Nabi tơlau-tơlau tăn umat phŏng kăt. Ai čơmai Nabi tơgai tăn umat kăt, yua kơ tơgai tŏng pi kăt năn yơh găng pahalal. Tơ ñu năn gai ti pă ñu năn yơh găng pơgai mĕ pă kăt năn yơh pơgŭ syafaat. Yakni syafaat ti padang mahsyar, ti pel kŏng phŏng manusia năn yơh čang lơwĭ ti padang mahsyar untuk jơnum jum gah. Năn Nabi nao syafaat, nao đŏk pơgă Allah Subhanahu wa Ta'ala jơnum jum gah. Tơ ñu năn gai ti lơmư̆ ñu năn yơh mơta yơh Nabi tơlau-tơlau mơ̆ng Nabi tơgai Muhammad năn, năn yơh găng pơčun nao tai pă umat kăt mơ̆n. Khas nao pă tai umat kăt mơ̆n, kăt dakwah tai umat kăt mơ̆n. Tetapi Nabi tơgai năn, năn yơh Allah pơčun mai năn, năn yơh mĕ pă manusia tŏng pi. Manusia tŏ alam dunia tŏng pi. Năn yơh tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hơtian kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat, harap-harap lĕ tơgai tơtul hâo faedah, tơ ñu năn gai tơtul hâo berkat dan rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulan pơčap hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.